A maua lau tusi, pe a laga sau amene. Ia, taofi mai lau tusi. Pe a lau saunia tatalo mo le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Le Atua e lo matou Tama e i le lagi, a o e afio i le mea silisili ona maualuga ma le silisili ese. A ua vaaia i o matou tagata lenei taeao le paia ma le alofa o lau Afioga. O lea ua matou tatalaina lau Tusi Paia, ua tusia ai lou finagalo, e faailoa mai ia te i matou, ma tautau mai ia te i matou, o ala e mafai ona matou manuia ai, ma ala e mafai ona matou maua ai le ola e faavavau. O le matou ole lenei taeao e ala i le Agaga Paia, ina ia taitoaluaina i matou, ina ia matou faitau ma le manino, faitau ma lo matou iloa, o le feau ua aumai e taitaiina ai i matou e le gata o lenei Sapati, ma aso uma e matou te ola ai, ae saunia ai o matou tagata mo lena faamoemoe. Faamanuia i lau Afioga Paia, i lou Suafa Iesu. Amene. Ia, o le a toe me'i i luma le tatou faitau, le tatou tusi. O le Esoto lava lena o le fuaiupu e 18, 14. Ia, sorry, ia leaga e tau leaga foi faalogo leaga e le lelei le tau i nei. Ia, Esoto 18, 14, e faauma i le 23. Ia, ua toe maua le tatou tusi. Esoto 18. Ia, o le amata lea o le faitau mai le fuaiupu 14, ia e faagata i le 23. Ia, o le tusi sao lena, maua lau tusi. Ia, a maua loa lau tusi, taofi. Ia, o le amata loa ona faitauina le tatou tusi. Ua iloa foi e le tama o le ava a Mose mea uma na ia faia i le nuu, ona fai mai ai lea o ia, Se a lava lenei mea o lo o faia i le nuu? O le a le mea ua e nofo toatasi ai, ae laulaututu mai o le nuu uma i ou luma, e afua mai le taeao ua oo lava i le afiafi? Na fai atu foi Mose i le tama o le ava, Auā o le nuu e omai latou ia te au, latou te saili i le Atua. Ai se mea ia te i latou, latou te omai ia te au, ou te faamasino i le tasi ma le tasi, ma ou faailoa atu i ai o faatonuga a le Atua ma ana Tulafono. Ona fai mai lea o le tama o le ava a Mose ia te ia, E le lelei le mea o lo o e faia. O le a e matuā tigaina oe atoa ma lenei nuu o lo o ia te oe, auā e mafatia oe i lenei mea, e te lē lava ona e faia toatasi. Lenei, ia e faalogo mai ia te au, ou te faatonu atu ia te oe, ona ia te oe lea o le Atua, ia fai oe ma tautuuu mo nuu o le Atua, ina ia e tauonoina lea i le Atua. Ia e faamalamalama atu foi ia te i latou i faatonuga ma Tulafono, ma faailoa atu ia te i latou le ala latou te savavali ai, ma mea e fai ai, latou te faia. E filifili foi ai le nuu atoa o tagata lototetele, o e mafutau i le Atua, o tagata faamaoni, ma e inoino i le malumalu, ma e tofia i latou e pule ia i latou, e fai ma alii e tai-2000, ma alii e tai-100, ma alii e tai-50, ma alii e tai-50. Ma ia latou faamasino atu i le nuu i aso uma lava. O mea tetele uma lava e aumai ia te oe, a o mea iti uma latou te faamasinoina, ona faamamaina, ona faamama ai lea ia te oe, latou te fesoasoani foi ia te oe. Afai e te faia lena mea, ae fakatagi mai foi le Atua ia te oe o faapena, ona e auā atu ma lea, o lenei nuu foi, latou te maua atu le mea latou te nonofo ai ma le manuia. Mai a le faaiuga o le mau latou te maua ai le mea latou te nonofo ai, ma le manuia ona o Iesu. Amene. Le Atua e, o lou lelei le Atua, e mafua ona omai tagata e tapuai ia te oe i le agaga ma le faamaoni. Matou valaau ina e ofo ai i matou o tagata agasala, a ua matou faalagolago le Atua i lou pai mai e ala i lou Agaga sae, ina ia faapupula ma molio i o latou finagalo o lau Afioga o le a matou faalogo ai lenei Sapati. Fai mai lau auauna e faatauvaa ma le vaivai, i lou Suafa Iesu ua matou valaau ole atu ai. Amene. O le a maua le autu o le tatou lauga i le Sapati lenei i le tusi lava lea sa tatou faitauina. O le fuaiupu na e fuaiupu na e maua ai le tatou Tusi Faitau, tatou lauga, fuaiupu na e 21. Ia a maua, pe a pe se tatou toe faitau mai i ai faamolemole ia. E fifi foi ai i luga atoa le tagata lototele, o e matatau i le Atua, o tagata faamaoni, ma e inoino i le manumanu, ma ia e taofia i latou e pule ia latou, e fai malie taitoa-afe, malie taitoa-selau, malie taitoa-50, malie taitoa-60. Lei, faafetai tele lava. O upu ia, o upu a le tama le Mose, o le toeaina lea o Ietero. O Ietero, o le faitaulaga o nuu ese. O le faitaulaga o nuu ese, ae silasila foi outou, o tagata o nuu ese, o tagata matatau i le Atua. E le faapea o tagata o nuu ese e le o i ai le Atua. Leai, o tagata o nuu ese i ona po ia, e i ai ma le taitaiga a le Atua i tagata. O Ietero la o le faitaulaga o le nuu o nuu ese. A o Ietero loa, e ona ana upu ia na fai ia Mose. Ia vaai foi la outou, o le fuaiupu lea na tatou faitauina i le fuaiupu 14. Fai mai ua iloa e le tama le ava Mose mea uma na faia i le nuu. Ona fai mai lea o ia, fai ia Mose. Se ai lava lenā mea o lo o e faia i le nuu. Ua vaai pea, vaai pea le tamaloa po o le ava Mose, le ava tama Mose. A ua vaai pea, vaai pea ia Mose, i lenā Mose lea e fai. O taeao uma lava e usu ai Mose e faamasino le nuu. Seia oo ina goto le la. Fesili loa lea o le toeaina fai mai, se a lenā mea? O le mea ua e nofo toatasi ai, ae laulaututu mai le nuu uma i ou luma, e afua i le taeao e oo i le afiafi. Tali loa ma Mose. Tali mai loa Mose i le tama o lana ava. Ia ou te iloa a o se Mose Samoa e faapea, o la feau. O oe o le ava lotomua, a pau lava le mea o le faalogo mai leaga o lea ua o Mose. Ae e faafetai i le Atua, e le i faapena Mose. A vaai outou i le taaga o Mose, o Mose na ola mai totonu o Aikupito, o le pelenisi o le Malo o Aikupito. E faaaloalo uma i ai le Malo o Aikupito. Ae fai mai le Afioga a le Atua, ua manatu ia le tusi o Epelu, ua manatu ia o le oa lea sa i Aikupito e sili atu i le oa o Iesu Keriso. Tusa pe faifai ma upu leaga ia, a ua manatu ia le oa o Iesu e sili atu i o Aikupito. Faafetai lea ia Mose, fai mai loa lea o Mose i le i i i tama o lana ava, a fuaiupu 15, aua o le nuu e omai i latou ia te au, latou te saili i le Atua, e mafua ua omai le nuu, e omai e faamatala mai ia au, o au la Mose, e faamatala mai ia au mea la e manaomia, mea la e manaomia e le Atua. Ia silasila, faasolo mai le fuaiupu 16. Ai se mea ia te i latou latou te omai ia te au, ou te faamasino i le tasi ma le tasi, ou faailoa atu ai lea i faatonuga a le Atua ma ana Tulafono. Ia fai mai loa le tama o lana ava, e lelei le mea o lo o e faia, matagofie lava son le mea na e te faia. Oka se matagofie, o lou fiafia ia foi ai. Ae faalogo mai la oe i le fautuaga, o lenei, ia e faalogo mai ia te au. Ia ua lava ai e fai mai loa Mose, ai te fiu ka O au o Moses. Amen. O O alu mai le nuu, a o le ua e fai mai, faalogo Mose, faalogo mai ia, o au lea o lou faleloa. Ua mafaufau ai si ou atalii lea o Patrick. O se taimi ou te le fai ai si ou atalii. Patrick, faalogo mai tusa pe le fanau a au e lou haa, ae faalogo mai leaga o au o le tama o lau ava. Faalogo, ae ou te le fai ai i ai. Pau lava o lou fai i ai, Dad, o oe lava o lou atalii. O au lea, o au ia. O la e o so kai o sa pa le o au i ave ua balu sa mo nofo i lalo i le tafale i lalo. Pule e o i lalo. A sa le o sa to fai ai e ulu koe totonu o le fale le i se lau. Ia mai fa mai lo le fa mai lo le hapa, fa mai lo le kava. Mose, faalogo mai. Faalogo mai la ia, ia faalogo fa mai lo o le toeaina. Ia e faalogo mai. O le mea ia e faalogo mai ate ou te faatonu atu ia te oe. Ah, te le mea o le faalogo ae toe faatonu foi. Ona ia te oe lea o le Atua. Au o o o. O lona uiga e le ia Mose se Atua. A o le Atua lea na omai ma Mose ma taitai mai le nuu. Ae fai mai le tamaloa, faalogo mai i lau faatonuga, ona ia oe lea o le Atua. Amen. Ia, silasila se i tatou faasolo pea i lalo i le faamatalaga a le tamaloa. Ona ia oe lea o le Atua, ina ia e taulogologo mea i le Atua. Ia oe le Atua, na e taulogologo atu lea, o mea ia e taulogologo o le Atua. Faalogo loa le fuaiupu 20. Ia e faamalamalama atu foi ia te i latou faatonuga ma Tulafono, ma faailoa atu ia i latou ala latou te savavali ai, ma mea e fai, latou te faia. Se mai se amene church. Ona fai mai loa lea o le faamatalaga a tamaloa. Fai mai loa le faamatalaga i Eksoto fuaiupu 21. Ia e filifili foi ai le nuu atoa. 12 ituaiga o Isaraelu e tai fia selau afe o ituaiga e tasi. E le faitaua e tai afe ma afe afe faitaua o le nuu o le Atua mai ituaiga taitasi. Ae fai mai le faamatalaga a Iesu, saili mai i le nuu atoa. Saili mai i ia foi i ituaiga uma e 12, saili mai ai i le nuu lena, o ai? O tagata e loto tetele. Se mai sa tene church. Saili mai. Saili mai le 12 le ituaiga o tagata loto tetele. Saili mai ituaiga 12 o tagata e matatau i le Atua. Saili mai ituaiga 12 tagata faamaoni. Saili mai ituaiga 12 Mose, tagata e imoimo le maumau. Amen. Fa mea, fa mea na fai mai le ia tolo ia Mose. Saili mai le nuu atoa o tagata e loto tetele. Ia na ua outou silafia. Pe ua fai atu, ua alu lenei vaiaso o mai, ua alu foi lenei vaiaso o study au. Tau tusi atu lava le lauga. Ae fai mai lava le Agaga o le Atua, vaai le mau lena. Ou toe tou peka i le mau lea, ae te i ua faamalamalama mai le Atua, le mau la lena, le lauga lena e te lauga i lou nuu. O le lauga la lea, tusa ua e faalogo faafei ai, ae o le finagalo o le Atua ina ia toe mafai ona toe lauga i lou nuu. Aisea? E i ai le feau a le Atua e manaomia e le Atua tagata o lona nuu. Leaga e i ai le feau a le Atua i tagata o lona nuu. O le feau a le Atua, o lo o saili le Atua, tagata loto tetele. Ma tagata matatau i le Atua faamaoni, ma tagata e imoimo i le magumagu. O la la e saili mai ai le Atua, ma vaai le Atua i lona nuu, pe i ai ni tagata loto tetele. Faaupuina lo tatou lauga taeao na, manaoga o le Atua i tagata o lana Ekalesia. Alii e, o le Ekalesia e le o se Ekalesia a Pasa Uesele, Ekalesia Tonu po o A'u po o Tuasili po o Le Aoao po o Paliu. O le Ekalesia a Iesu. Ae ala na tofia e le Atua matou, na tofia le Atua e vaai le Ekalesia, leaga o le manaoga o le Atua i totonu o lana Ekalesia, e saili tagata faamaoni. Saili tagata faamaoni. O le vaega muamua e manaomia e le Ekalesia Oregon, Washington, o tagata loto tetele. E a tagata loto tetele? Aisea? E manaomia le Ekalesia. E le manaomia le Ekalesia o tagata vaavaai. Amen, church? A faifeau o se Ekalesia tagata vaavaai, e fiu le faifeau e vaavaai. A la e mo le isi mo mo le isi. So le mea na fai. O a fefe. O mai. Pela ke ia ko fefe. Ae e le manaomia o Ekalesia tagata e palaaai. E palaaai faafefea? E palaaai faifeau? Leai, e palaaai i mea e fai. Amen, church? Tulai mai loa le mea fefefe. Fefefe i mea e fai. E le manaomia i totonu o le Ekalesia tagata loto vaivai leaga o le upu a Iesu i le Tusi o Faaaliga, e muamua le nisi o tagata e susunu le afi o tagata loto vaivai. Tagata loto vaivai. O silafia, leaga e le manaomia i totonu o le Ekalesia tagata loto vaivai leaga tagata loto vaivai e faaloto vaivaia isi tagata. E faaloto vaivaia isi tagata. Ae manaomia tagata loto tetele, tagata na e faaloto tele isi. E le manaomia tagata loto vaivai, po o tagata faalokoloko, faalokoloko, ua lua lava, po o tagata faalokoloko lua. Tagata e ese le fai mai luma, ese le fai tua. Tagata e ese agaga e faaalia i totonu o le Ekalesia, ese foi le mea la e fai. E le manaomia la i totonu o le Ekalesia, tagata faapena, leaga e faalokoloko lua o ai le Ekalesia. A o le manaoga lena o le Atua mo lana Ekalesia, tagata loto tetele. E short lava ia malu o le tatou lauga i le taeao lenei. Ke le manao foi e faamulimuli leaga o le tala ua outou masani ai, a o le finagalo o le Atua, Pastor Alfred, ave le feau. Toe faamanatu i le Ekalesia ia le mea lea, leaga e manaomia. O le vaega muamua, ia tatou ola le tala ia Parako ma Tepora, ua outou malamalama i ai. Le tala ia tagata lea o Parako ma Tepora. A maua la faitau ia le fuaiupu 7 ia. O le tala ua outou malamalama i ai, o le tala ia Tepora, o Tepora o le fafine, o Parako o le tamaloa. Ae o le fai mai, ou te tosina atu foi Sesera le pule itu taua a Iapino ma ana talioka atoa ma ana au ia te oe i le akia o Kisona, ou te tuuina atu foi o ia i lou lima. O upu ia a le fafine. O upu ia a le fafine. Parako, aua e te popole, na ona e alu ai i le alia, na ona e alu ai i le alia lea, e te, o lea na avatu ia te oe ia le au a le fili. Aua e te popole. Ae faalogo la outou i le tala a le tamaloa. O le te ofo i le tamaloa. E ofo foi ia. Ae na tusia e le Tusi Paia upu ia a tamaloa. Ia faitau la upu a tamaloa. Ia, o mafai mai le Se mai la se amene, church. Se mai upu a le tamaloa. E fai atu le fafine i ai, so easy, Parako, na e alu mai le alia, lea na avatu ia le au a le fili ia oe, te faamotia. Na review ai le isi itu, fai mai loa si toeaina, ola, e moi lava, e sao lelei lava. E le fefe foi pe a valu le alia. Afai ta te o ma au, ou alu ai lea. Ae afai ta te le o ma au, ia ou te alu la e. Te alu atu sa pe tosina mai au, ola. A e le sau ta te o, so le ou te le alu. Amen. Ua mafaufau lau Iakobo lea, e faitalia ai ia, faitalia ai ia lona matua ia la alu ai. O fea ke alu? A fai le o le tele o taimi o le galuega a le Atua, seiloga e alu tina. Ia le amataga, pula mai tatou tama. E le kea pe a pula ita mai a. Leaga o le feau lea na mau e kua mai ia tatou. O isi taimi o le galuega a le Atua, seiloga e alu tina. Faatoa oso mai foi lea ma le tama. A o tatou tama, o tatou o faitaulaga a le Atua, o pakeriaka i totonu o le galuega a le Atua. E a? E muamua e mu. lava ia, alu e fai le galuega a le Atua. Ae faapena foi totonu o aiga. Seiloga e oso le tina, fai ma mea le aiga, alaga le, ui, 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 alaga le nofo a le tama, ma pese ana TV. Ala tina, ina si tina e fai. Ina, ina si tina e fai. A le ua tatou maua i le tala. Fai mai ia, ia, ia pala. Te pola, e moi ia, e le na se pa se uso. Ai a e le alu. O te le alu. O isi taimi ni kulou, o le magogi o le tina, e magogi ai le tama. Magogi ola o le tina, e ola ai foi ma le tama. Faafetai ai ia te outou tina. Manuia o galuega o outou foi tina. Leaga e i ai le tou vaega. E i ai le tou vaega e fai. Fai foi le vaega lea ua faamaea nei. O se isi mea tulou lava o le upu ia te au. Se ua maimau le tama. Amen. Atonu o le mea lena ua isi tama transfer faafafine. Aua ua faitau atu i le tau lea, e mulimuli i le fafine. A o le tele lena o le mea lea e tupu nei. Tele lena mea lea ua tupu nei ua faafetai ai si ou tina ia vaega lea ua alaala mai. Ua na sau ia ia Soafili o ai na matou Sapati Sapati lea, ia lava la na maua. Faapea ai na so oh, it's okay, but oh, la tau ua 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 le ana pa e so pa ba. Kai o te ai o te te fai fai au isi mea. Yeah, no, and also tell your dad te faifeau se I love you. Ia, aku loso o whina o, te mako whaawhina sa pe o, Aina, did you tell your dad? Ma, yeah, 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 dad, yeah, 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 but I tell my dad, my dad said, why? Why me? Because you play. Oh, did you tell your dad I love him? I'm like, yes, I tell my dad. Oh, also, pastor said, I love you. See, faifeau, e manaʻomia foi le Ekalesia, alofa ia le Ekalesia, I love you. Amen. Ae o ke I love you na loto ua. Faapea mai foi, I love you. O pae I love mai lai ia ua lima ko. Ae e sometime e manaʻomia le Ekalesia o tena, faafetai ala si o kita ia vaega lo sa. A ko vaai ko ia vaega lo ki tu o ata lo. Faafetai le Atua. Amen. Aisea, e leaga e manaʻomia le Ekalesia tagata loto tetele. E manaʻomia tagata loto, e le manaʻomia tagata loto vaivai. A o le fafine lea ua aumaia le ata. Ua aumaia le ata ia tatou tina faamalosi. Tina faamalosi i galuega a le Atua. O outou e manuia ai foi le galuega a le Atua. A vaivai le tama, fai atu i ai tama, o le a ou sukulaga ia oe. O le a ou taitaia le tatou galuega, ae sau ai nofonofo i tua. A ko ua taitai se tina e manuia ai. Ia fai la fai mai loa le le faamatalaga. Fai atu la le faamatalaga i i ia ua fai atu i faapea ma oe. Fai mai loa si fafine, talofa i si fafine. Amen. Fai mai loa si fafine ia, ia Parako, Ioe, Parako, ta te o. O le mea moni lava ta te o, ae ta te o ta te tigaina i le taua, ae le maua e taua se viiga. E a? E ave i le Atua le viiga i le si fafine. Le fafine foi lele lea na alu atu, se na atu se isi la e tago loa i Samala ma le fao o le falerea e tupu i luma. O ai le fafine? Ia ia. Amen, church? E manaʻomia le Ekalesia nei ia e ni fafine le fefe kui i le fao. O le sola pataka ua le atu tatou la le Atua. Soso mai, soso mai. Matua vai Samala talu. Ua aloalo fafine, aloalo fafine la sasa, se fuoua, se aua, amen. Na o tala e aumai, a o tala e faamalosi i tatou. Tatou te iloa ai le aao o le Atua, talaai le tamaloa, ae na aumai ai le Atua ona o le fafine. Na manumalo le taua ona o le fafine. Ia na tatou isi tala, tala ia Kalepo. O Kalepo o le matua loto tele lava le Kalepo. Tagata loto tele le fefe. Le foi lopo kai, na o uma ia le 12 o tagata o le Atua e vaai le nuu lea, ae omai, omai ma tala faanoanoa. A o Kaleko lava ese ai lona leo, leaga o tagata lototele. Se i oo ina fai mai Kaleko, a, Iosua, vaai o le mauga le la, se o le vaega le la, se fai ma tatou meaai. Amen. E fai ma tatou meaai, ia vai foi la. Ona e nei lava tamai tusa, ae tau oti ai si o tatou. Ia ua le sa. Nai nei lava tamai mea ae tau oti ai le isi. Ae fai atu, o tatou meaai, se na ona aumai lava tusaga e nofo ai. Sa, o fea tusaga le vai? O fea le mea. E fai la o tatou tusaga. Leaga na ua e taumafai atu loa i le tatou tusaga. Ae o le tala lena a Kaleko na fai ai Iosua, Iosua, o tagata la, le fanau la a Anaki, e maualuluga e tetele tino, e fai ma meaai. Iloa a oo ina tatou vaai faapena, tatou te faanoanoa leaga o le tupu o le tatou lesona, a o le Atua. E leai le Atua, a o le Atua la e galue ai. Ke luaau ma le Atua. Leai se mea e faigata ai le Atua, ia ma latou. A o lau auauna o Kaleko, fai mai le Atua, Iosua, o lau auauna o Kaleko, ona ua ia te ia le loto ese. O lou uiga matua ese lava le loto o lea tagata. Le loto finau mo le Atua. Le loto e loto tele mo le Atua, le loto e le try, e le fefe i se mea. Loto na o lea e manaomia i le Ekalesia a le Atua. Loto na o lea e manaomia i totonu o le Matagaluega i North West. O loto e le fefe so o se mea. A fai mai o le loto ese i o latou, ua latou, ua na matua mulimuli mai ia te au. O le mea lea e faaoo ai le nuu, fai atu i ai, e fai foi lea mo lana fanau. Le nuu lea o Heperona, le nuu lea i totonu o Kanana. Le nuu na o Heperona, e oo mai i le taimi lenei, le nuu na ua fai mo le nuu o le fanau a foi a Kaleko. Ave i ai e le Atua, ia silasila mai au i le isi itu o le aso. O Kaleko o le tama, o le loto tele o le tama, e faamanuia ai le Atua i le tama ma lana fanau. E moni lava. A talaai le loto o le tama i le fai o le galuega a le Atua, e olo mai foi le fanau e talaai. E talaai. Ae a silasila le Atua e matua tele le loto o le tama e fai ai so o se mea i le galuega a le Atua, e olo mai foi le fanau e loto tetele pei o le latou tama, faamanuia i ai le Atua. Leaga fai mai le upu e afua mai mauga le manuia o aiga ma nuu ma ekalesia. O le mea moni lava. E le tau faaitia outou. Ae ou te iloa o manuia lou aiga ua faamuamua le Atua. Leaga o le Atua lava ia e muamua ai le Atua. Ona galue loa le Atua e fai ia valega. Galue mai loa le Atua e fai valega mo tatou. Fai mai si ou atalii o Juda, Dad, ua i nei Alaska, a i ai sou fale faatau, e totogi e le government o Alaska lou fale faatau i le tausaga. O le tasi lena polokalame i nei Alaska. O lou Juda, vaai se real estate, tau i ai, ave i ai your credit, ave i ai, ave i ai ma le fale lo tatou, e tau e la. Saili se fale. Maua se fale faatau i Alaska, e fai ai mea a. Aisea? E le o tatou. A oo ina tatou faamuamua le Atua, tatou o pakeriata o le galuega a le Atua, e aapa mai foi le aao o le Atua. E faamuamua tatou. Te manatua si a matou van sa i ai. A uma o matou aiga ma lau fanau. O le matou van matou te ui, a ua sell e Pikoga le matou van. A o le van lena, ua nofo le isi tagata na nofo i mua atu, ua fai tau foi ia e tau laiti, ae pei o le lolovaia le van. Ave la le matou van lea, a matou o ai i California, matou te pepese lava ma lau fanau, o, o, lolotu sa tino. Fai lotu sa toe pepese mai. A o lena van e fai ma faamanatu ia matou, a matou omai ua leai se van. Ua faatau e si ou uso. Le le fa la ua faatau le kave. Na manao ia fa le lelei lena. Ae faatau le lau muimui ai a o le faatau. O le a o le taua lena, fai foi ko Kaleko, a fai mai le Atua, o lau auauna o Kaleko. E ou fai atu i tua le faimalo. O fea pai? Na o sole pai. A famo pai. O pai se. Na o ia o le sa o fai. faigofie o ia o se atoa. Matou te silasila au ou te vaai faatauvaa ia o pali o le leoleo. Ae te iloa le tofiga nei pa. Na ave le Malo tatou Samoa i Australia e molu i lalo, molu i lalo i le sami. E molu e vaai ia taavale malepelepe foi ia o taatitia le sami. E molu, a molu mai nei Papalii, e faamatala Papalii, o lou le fia faalogologo i ai. Leaga e molu i mea na, ae le molu i tatou mea ia e fai. Ae faafetai i lenei taeao, e iloa mai o Papalii o se tagata toa. O Papalii o le matua toa. O faifeau mai, e se le o le matua toa. Ogi o le matua toa. Ma o le mea matou tofia ai lava sina maa tatalo. A tou faalogo i tatalo, fai mai isi au uo na i Australia ua ua Pasa, o le ese le manaia o le tatalo a lou faifeau na. Fai lau faifeau na o Savea le fai, ui, o le manua. Fai mai, pa, o se koma. O le isi taimi e faakoma ai. Ae fai mai, ese, tou fia faalogo pe a tatalo. O le mea lea na ou fai atu ai, Pasa maa, e tatalo lava oe i tatou mea e fai. Fai mai le isi toeaina i lalo i faifeau. Pasa, e supposed to be, e le gata pe o fai tau tusi pe. Faafetai la e le fai mai ma pe la. Ia vai o pasa, pasa, pasa. O le matua ko. Ke lo se o fai tau. O ai, a ku a ko ai o le te alu. E mai e ka ai ku nga bu e se o fai fai. Pasa. O la pa wa. E o. O le matua ko. Le vai o se wa wa. E ni ka vai ku la wa wa. Aua ni ko yona ia vai ma wa wa so le la wa wa. A o ka wa na ke sisi ka ko so. Ia e mama mama kua le ala kumalava. Na taitaiina mai ai oe Ieova le Atua i tausaga e 48, ina ia na faatinaina oe ma tofotofo iā te oe, e iloa ai mea i lou loto, tausisi i poloaiga pe leai. See, sometimes, e i ai mea e tulai mai o le galuega a le Atua. E i ai faigata e tulai mai i le galuega a le Atua. O faafitauli e tulai mai i le galuega a le Atua. I totonu o le galuega a le Atua. A o mea ia, o lo o saili ai le Atua i o tatou loto. Saili mai le Atua po o fea o tatou loto. Ina ia mafai ona pipii o tatou loto e auauna i le Atua. Vaega lona lua o le tatou lauga, e manaomia tagata matatau i le Atua. Manaomia tagata e matatau i le Atua. Ia lelei si tatou faasolo. A pa si tatou faitaua, ia, se i tatou faalogo ia. E tumu ia. Ia e maitau le Atua, ma e anaana i ana poloaiga, aua o lea ia e tatau i tagata uma. Se i tatou faalogo ia i le iuga o nei mea uma. Ua tatou faalogo. Ua tatou iloa le iuga o le lalolagi ua tatou i ai. Ae fai mai le lua Petelu mataupu e 3, o le lalolagi tuai na lofia i le vai, a o le lalolagi fou e tatou te i ai, e susumuina galuega o i ai. Ona fai mai lea, tatou faalogo i le iuga o nei mea, ioe ua tatou i ai i le iuga o mea, tatou i ai i le iuga o mea, fai mai lea i lalo, ia e matau i le Atua. A o e faalogo i le iuga o le paleta lenei ua sau, faalogo i le iuga o mea, matau i le Atua uso e. Ma agaaga i poloaiga a le Atua, aua o le mea lea e tatau i tagata uma. A o e faalogo i le iuga o le paleta lenei ua tatou i ai, lea foi o le a toe tu mai le tatou tama lea o Trump. Lea foi ua toe sau Trump. E iloa mea o si o tatou fiafia i Trump, leaga e lua siaki na sau ia Trump. A o le tatou toeaina lea na i ai, tasi, tasi e sau. Ia, taimi foi na i ai ae lelei le tu mai o se isi Peresetene, faalima ma sau. Amen, church? Ia, a fai mai le fai, ia e mataki a le isi vaega a na ou faitau ia, auā e faamasinoina e le Atua galuega uma. Atoa ma mea e uma lava. O le lelei. E faamasino e le Atua. Ua e faalogo i le iuga o mea, matau loa oe i le Atua. Aisea? Leaga e faamasinoina tatou e le Atua. Faamasino le a, pasa? E faamasino o mea lelei na e faia. Mea na fai mai le aposetolo o Paulo i le Roma mataupu 12 a le fuaiupu mulimuli lava, aua ne i faatuilalauina oe i le leaga, a ia faatuilalauina le leaga i le lelei. Faatuilalo ia maua le lelei. Leaga e faamasino e le Atua mea lelei. A atoa ma mea le, a o le mea muamua e faamasino mea lilo. Faamasino mea lilo. Alii ia ou te ofo ia te oe pe a o la e te alu e faia mea lilo. Te ofo lava pe a o la e te faia mea lilo, a o la e silasila fofoga o le Atua i au mea lilo la e fai. Se o mai ia leaga e o uiga o le galuega, o la e te alu e fai au galuega, a o le Aso Sa le tuu au tapuga a le Atua. Ona silasila lea o le Atua i au mea lilo la e fai. Ae faamasino ai oe, e faamasino ai tatou. O mea lilo, o mea lelei, ma mea leaga, e faamasino ai uma tatou e le Atua. Faamasino mai le olaga lenei, a lelei le loia, ua e sao. Ia tatou faasolo pea. Aisea le Atua, faitau la le mau i ia, ma faapalepale, ma mato le ea. O lo o fetalai mai le o. Amen, church. O le Atua la e faapalepale. Pastor, se o le Atua o le faiga tuai. Ea, o lea ua tatou i le faiga fou. Ioe, o le Atua le faiga tuai. E le liliu lava le Atua la e oo i le faiga fou. Leaga o le Atua mai ananafi e oo i le faavavau. Ea, ai, faapalepale le Atua i ona tolavalea. Ia mai foi outou. E i ai nisi o tatou e le i ola mai lenei Ekalesia. E sao? E le i ola mai lenei lotu. Ae a? Ae na faapalepale ai le Atua. Faapalepale le Atua i ona tolavalea. Faapalepale le Atua i lou valea. Oso atu i lea loto sa, faapea o le Aso Sa, o le aso tatou. Ae leai, a la e faapalepale ai le Atua. Ea, leaga e iloa e le Atua oe o le tagata aoga. E iloa e le Atua oe o le tagata ua filifilia e le Atua. Ae na faapalepale i le Atua i ona tolavalea, ae a la e fetalai mai. E ala i le Afioga a le Atua, e ala i le Agaga Paia, fetalai mai le Atua. E, Salamo, Salamo, aisea? Leaga e i ai le aso e faamasino ai. Ea, i ia faitau, i ia, auā ua faatuina e ia le aso e faamasino ai le lalolagi ma tonu. E le tagata ua tofia e ia, o lo o faamaoni mai e ia i tagata uma lava i lona toe faauma ia te ia, i mea ua oo. Fai foi outou. E i ai le mau tusi o Epelo mataupu e 9. Fai mai ia le Afioga a le Atua, o le oti ae mulimuli ane o le faamasinoga. Ae fai mai i le faaupuga, le faaiuga o le mau, e afio mai le Atua, e le afio mai ina ia faasalaina, ina ia toe faa, ae afio mai le Atua e ave i tatou le ola e faamamau. Amen, church? Na afio mai le Atua i ona po, na fanau le fale o mau. Na afio mai e maliu e togi ola a tatou agasala. Lo tatou faatali atu pea i le afio faalua mai o le Atua, i e ala ia Iesu, e afio mai la, lea e fai mai ai le auauna lelei e, na e faamaoni, e a, ua ou i le fiafia o le Atua. Fai mai le Luka, Evagelia a Luka, amuia le tagata e ai le Malo o le Atua. Ae fai mai le tamaitai o Alita ina ua vaai i le faaaliga, e vaai atu i le laulauai i le lagi, oka, e nimonimo, e nimo le laulauai o le Atua i le lagi. Aisea? Ua faaalia mai, e a, e i le aso. Afio mai ai. E o Iesu na e faia lou faamasinoga ma lou faamasinoga. Na afio muamua mai o ia e faaola. A ua tu nei Iesu o ia o le faamasinoga. Faamasino tatou. Le ata lena. Tatou o i le malaki, lea na faitauina e le aufaigaluega. E faamanatu pea ia te tatou, e tatala pupuni o le lagi, e ala i lau fetua'i ma lau taulaga. Fai foi fai mai, ia outou faamaoni, e a, e tatala pupuni o le lagi mo outou ma sasaa mai le manuia. Afai na o 10,000, e le tatala pupuni o le lagi. O lona uiga na ona open o window o le lagi, ae le mafai ona sasaa mai. Ae o le 10 a'i ma le taulaga, fai mai, ia outou aumaia mea e 10 a'i ai, atoa ma tau, taulaga. Ua ou tatalaina le pupuni o le lagi, ae sasaa mai le manuia. Ou te ananafi e fai mai si au aoao, oo atu, text atu, pasa, e mi lava lau, lau siaki o le blackjack, se i fai ai lau mea. Ou tago loa send mai ai, ou kolo mai loa i ai, fai mai ai, Misi, mai malo, mai i le ua maua. Ae te i ua tu ona po, le aoao ma lona faletua ma le fanau. Ma lenei lava meaai. Ou fai atu, nisi fai o, aua le toe faia o ua le mea. Tusa po o ua faifeau, aua le toe faia. Fai foi o ngā foi e fai ia mea i o lai ia ia lo o e fai. Le foi e ia mai o kuso ia mai o lo mai o la mai. Ai aua le toe faia le mea. Ai faafetai faamanuia le Atua ia te oe. Ai te ua fai mai, Pastor, o le mea lea na manaomia ai lau ia lau fesoasoani. Ko pea, faatau le matau fou. Amen, church. Ai le tele se mea le ao le maua. Ai ona o le faamaoni i le Atua, a apa mai foi lea o le Atua. Mea moni ia, a e faamaoni i le Atua, tatala i le Atua faitotoa. Aumai lea i le Atua le mea la e te manaomia. Ae a e le faamaoni le, e te fiu. Pe fia afe ave tau mai ia ia le ia le foi i le bank hall, e le mafai lava ona se bank hall. Ia faafetai pe a e sau i bank hall. Amen. O taimi uma lava te fai atu so au le filafila o lau taavale e faatau o le pasi aoga. E te alu ai ma piki tagata e ave i le aoga. E faapena tatou. Afai e aumai e le Atua le taavale soifua ia oe, pau lava o le mea ua aumai e le Atua ia oe, pau lava lou faamaoni, o le taavale soifua, he, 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 o fea le taavale soifua. A fa ai ai vau lenei foi nai le ekalesia ka lou pakipaki soifua a le toeaina. Tinana o sapati a toka tu a le soifua. A aumai o le taavale soifua fiafia. Fai mai sau a pasa, ua maua le ma taavale fou. Viia le Atua. Ia leaga tatou te le o nofo i faletupe. A o le Atua lea tatou te tatalo i ai, faamaoni a le Atua ma lana vaega. Amen. Leaga e manaomia e le Ekalesia tagata faapena, e manaomia tagata faamaoni. Ia silasila tatou, o ti ia, ua tatou masani ai i ti ia e faamatala soo. E tele ti, ae tolu lava ti ia na toe aumaia. O le ti muamua, o le taimi. Amen, church? Amen. E a le taimi? Leaga o le taimi e i ai le faailoga a le Atua i le taimi. O le a? Sapatu. Goto le la i le goto le la. Goto loa le la i le Aso Faraile, ua ta le Sapatu o le Atua. Goto le la i le Aso Toonai, ua uma le Sapatu o le Atua. Ae le o le goto a le la, a la e fai ia tatou. O le soli Sapatu i le mea. Mea na fai mai le Atua i lona nuu o le tusi o Esekielu, ua outou soli au. Le Ekalesia a le Atua North West, faamaoni le Sapatu o le Atua. Leaga o le faailoga e iloa ai le Atua moni lava lea tatou te auauna i ai. O le Aso Sa e iloa ai ia Satani o le Atua o Satani. Le Aso Sa. A o le Sapati aso fitu o le Atua, e iloa ai le Atua maoni. Amen. Leaga o Ia lea na foafoaina mea uma, e tasi lava le aso o le Atua, na o le Sapati o le Atua. E i ai la le faailoga a le Atua i le ti muamua o le taimi. Le Sapati o le Atua. O le ti lona lua, o le ti lona lua, o le tiute. E a, tofiga ua valaau ai oe e le Atua. E i ai foi le vaega a le Atua ia te oe i le ti lona lua. E valaauina oe e le Atua ia oe. Lea e fai mai le mau, ona tofia loa lea e pule i vaega taitasi. E silasila foi, tofia le taitai a ona sa, leaga o le taitai e lototele ma faamaoni ma matau le Atua. I o le maumau. Tofia lo tagata lea e taitaia le agasala. Tagata ia e taitaia le aumonimau, na ala ona tofia tagata e lototele. Tagata e matatau, e faamaoni, inoino le maumau. Ea, tofia e vagaia ia vaega o le Ekalesia. O le taua la lena. A lea, le ti lona lua, tofiga o le Ekalesia, tiute. Ua valaau ai oe e le Atua. Faafetai ai si ou atalii lea ia Beti. Ua fai mai o ia o le social komiti. Amen. E le i moemiti ia Beti o ia o le taitai o le social komiti. E le i moemiti foi ia se isi o outou o oe a le taitai toeaina o le Ekalesia. Te le i moemiti i na mea, a o ai? O le Atua na filifilia oe. O le Atua na mafua ai. A le sauni, ia vai. O le ti lona tolu, o le tupe. E i ai le vaega a le Atua i lau oa, o le a? 10% a le Atua. Maua lau siaki, aveese. Faamuamua a le Atua. O isi o tatou e faamuamua aiga. Na le faia loa le 10 na mativa ai lava le Ae faamuamua le Atua, leaga o le oa e i ai le vaega a le Atua, e iloa ai lou faamaoni i le Atua. E iloa ai e le Atua lou faamaoni. 18. Olo mai so ka lima sa. O ua ku. Aku, ua ku, ua ku. Ya ese kupe ka malo ka ni fai ngā i le loa ka malo. Ma ka ai so ka malo. O mo la te o pa sa o ke se sku. Ma mai o ta wa o ma ma pa te ti le ya. Wa o sa ti o ha le le la. A va ke ku si se fu. Se fu le ya ke ku si. Ai mai o na sa wa ka ni ma ni ya ka. Wa ka ma te. O sa ta o ma sa ka. Ya wa ka. Amen. E fea ma i ni try. Fa fa me ka ma ka ma ni o try. Sa o le mo. Ua. O le ma try ka lo ka ma. Lo ka ma le ka fa ma ua. Le ma tausia. Ai ti u le. Amen, church. Amen. O le vaega le ia. Fa mai lea, a na ofe ke ka ia, a ua lava e te fefe i mea o le atiga ai. A uta o le atiga atu o kou le tatou le falepuipui, kofokofo i mai o kou. Po e 40 foi e puapuaga ake o kou. Ia e faamaoni se ono. Ua avatu nei ia te oe le pale o le faatoa tatou maua le pale lea. Pe a tatou faamaoni tau ave atu. Amen. Ia ngana e oki a fai mai loma le faifeau. Me oki e o fea o e kui kui lo. Amen. Me oki e ea. O le faamaoni, lau auga faamaoni. A ua lelei na ua oki. Amen. Faamaoni se i oo le oki. O ngā, maua lea o le pale o le ola. Amen. Ka fefe au mai aku susuga ia Maa ua faapale mai le pale o le ola. Ah. E le koe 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 le susuga i le faifeau. A o le a alu le te mo faamatala ia outou. O le fale o le faifeau ma lona falekua le i Alasa. E foga falekolu. Ngana e pai a pai lalo, ua feiloai lona masini kamea. Ia. E ae lona i luga. Ngana e ae ai i luga le foga falelua. E kau i loma le umukuka, o le poku, o le isi poku moe, ia ma le faletaele, full bathroom, ia ma le living room. Na toe ae foi le i luma, lua lelei poku la i luma. Ua e oo loa lea i le laki. A moe faifeau i luma, e moe i luma, moe miti loa ia fui le moe mai lalo. Moe mai lalo papisai. Moe loa kua figo au ai te moe mamae. A faafetai i le Atua. Vai oko, ua pau loa se faifeau a laku, ua uma ona fai e tagata le fale. Leaga o le aao o le Atua. Aao ma tatou faamaoni i le Atua. E faamaoni foi le Atua alii. E faamaoni foi le Atua ma ana folafolaga. La tatou misia le auauna a le Atua ma le faletua. Ae faafetai i le Atua, o le galuega a le Atua e mafua ai. Galuega a le Atua e mafua ai. Lea o le a tatou faasolo. Aumaia mea sefulai lea tatou faitau ai, pe ou te le toina pule o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, seia silisili ona tele. Ese le faamaoni, e faamanuia foi ia te outou e nuu uma lava, auā e fai outou ma nuu e moomia, ua fetalai mai outou. Faamanuia foi le Atua ia tatou. Fea le mea te alu ai faamanuia le Atua. Ia lelei, a tatou o le vaega lona fa, e manaomia e le Ekalesia o tagata e e imoimo le manu. Fai foi le manu, ua lua manu, a e imoimo le manu ma le manu. Imoimo, ae manaomia e le Ekalesia la faapena. Tatou o la i le ma. A maua faitau, ia. Vaai outou e matau mai ai faaumaga o le mau. E pei ona tatau i e ua paia. O lona uiga, o tagata paia, aua ne i maua i le magumagu. Aua ne i ai le mea o le magumagu o tagata paia o le Atua. Lele a tatou o i le isi mau, faauma loa lea. A maua faitau ia, auā ua outou ole nei, ai se faitaaga po o se faifaiga. se manumalo, o le ifo i le tupua lava lea, e le maua i latou se tofi o Malo Keriso, o le Atua lea. Can we say amen, the church? Ua nisi mai loa lea, ae aofia ai ma le manumalo. Fai mai o le faitaaga po o se fai mea leaga. I e tulou a tatou Matagaluega. Ae i ai tagata faapena i totonu o le Ekalesia. A fai atu mea e fai, a o le fai mea leaga. Amen. Aemaise lava mea ia o toga. E fai atu le mea lea ae sau e ese lava le mea na fai atu, ese le mea la e fai. Fai mea leaga. A la e outou i le fai mea leaga lea e fai mai. Po o se, po o se manumalo. O le ifo i tupua lava lea. O le ifo i tupua. Ia atonu e te le sau e faapea, Pastor, e leai se tupua. Ae a e manumalo, e te ifo ifo lava i ai. Sau loa le taulaga, e ifo. E ifo. A sau lava le taulaga, pasi koe ae lau e ifo i ai. O le manumalo. O faapelepele lava lea o lau vale, a la e te manumalo. A o le tagata e le manumalo, o a le tino o le galuega a le Atua, se ave i ai ma le vale. Amen. Ave i ai ma le vale, vai foi, e foi vale. Ua fufula vale, ua fufula, ae leai ama ni Ua fufula vale. Ua ou te i ai, solo mai si ou uso faleufuna. Dad, aumai lau pele e tasi e totogi ai matou pasese. Oi fea, tou te o i Ausetalia fai mai, Fai atu, son, o si ou tamā lea, o au tala ia e fai i lau fanau, o si ou tamā lea na fanau ai, na totogi ai foi tou pasese i le tausaga lea. Le fai ai tau togitogi e si ou tamā lana tala, a lea foi ua e toe add mai si ou tamā, talofa e si ou tamā. Ae te i ua maua ai, o le aso lea, le isi atu pele tau, o, kasi te mea. Amen. Oi te mea, ia pele tau kai tau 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 fai. Au o fai si ou pele, pele asan, i le alofa si ou le mea ua ma'i ai si ou tamā. Ia alofa i ai, o fai foi si ou pele sa sato, ia alofa si ou tamā. O le vaega o mau penina, ua fai lava latou fai. O fai penina male, alofa i si outou tamā. Ma fānaua outou. O si outou tinā ma fānaua outou. O fai atu loa ia Naomi ma faapea, omai loa oulua. Omai oulua e faatelemea ai si outou. Omai faatelemea ai ma tatou nonofo ai. O se manumanu e le fai mo ia le tofi. Tofi o le Malo o le Atua. O tofi o le Malo o Keriso, o le Atua lava lea. Ae manumanu, ke le fai mo oe le Malo. Taua, pai e manaomia i le Ekalesia tagata. O le mea lea, aua le lafoai ai lo outou faamalosi. Ua, ua i ai le taumetele. Amen. Kalaka mas, aua le lafoaia lo outou faamalosi. Aua te galue galue e toe faagalo ia oe lou malosi na alu i galuega a le Atua. Ae fai mai, aua, o lau lea, e toatasi lava Papalii, Papalii, aua le lafoaia lou faamalosi. Pe na o oe lava e toatasi Papalii, se aua le Atua ma oe. Aua le Atua ma oe. O le mea lea, aua le lafoai lou faamalosi, ua i ai le taumetele. Aisea? E manaomia le Ekalesia tagata loto tetele. Amen, church. Manaomia. E manaomia i totonu o lau Ekalesia tagata e matatau i le Atua. Manaomia. Faapena uma lava matou faifeau. Te iloa o le faamaumauga foi lena o Pastor Uisele, Komi, Palii, Maa ma Faasili. Manaomia i totonu o lana Ekalesia. Leaga vaai outou, o upu ia na lauga o upu o le Afioga a le Atua. A le faaaogaina la e le Ekalesia, maumau le taimi. Maumau le taimi o se faifeau e lauga ai ae le faamaoni. Ae manaomia e faifeau ma le Ekalesia, lana Ekalesia, tagata e matatau i le Atua. E iloa le Atua. Manaomia tagata faamaoni. Te u fai mai si o ia. O kau malosi. O kau malosi. O kau malosi fualaau a si tina lea o faafoi le ko e asia faafoi le mai ma fualaau e au ko e inu sa ke. Ka mo ma ma ka faafoi. Le foi ko sa ko mama i le mai fua fualaau faafoi. Ai sau tupe ave. Amen. La mo le alofa e fai le tino. Leaga fai mai le Afioga a le Atua, afai e tautala i le agaga e leai se alofa, avea ma se musulu e faatautai. mavava. Ae manaomia le Ekalesia tagata faamaoni. Tagata faamaoni. Manaomia le Ekalesia tagata e imo, imo i le malumalu o Iesu. Amene.